Himmlischa Voda, wie danken die fa dise Jeläajenheit un fa daut Pastor Diedrich wellich es, wada von dien Wuat ons väatobrinjen. Un ekj bäd bloos, daut du onse Hoaten wurscht opmoaken un daut wie wudden hieren, waut du to ons to sajen hast. Daut bäd wie en dienen Nomen, Jesus. Amen. Amen. Wow, gooden Morjen aula. Goot, junt hia to seenen. Un ekj kaun seenen, de Halft sent veleicht wajchjefoaren, sent veleicht campen jefoaren, ekj weet nich waut, dee sent doa jebläwen, wua see de Firecrackers rutscheeten deeden, ekj weet nich waut aules passieet, oba kaun seenen, sent een Deel Lied, sent vondoag nich hia. Sea goot, dee waut doa jekomen sent. Man, wan soo scheen jesungen woat, dan wenscht eena sikj, wan doa bloos noch mea jesungen woat, un dan kjenn wie äwa dän bloos doamet schluten, nich? Hieet sikj soo goot, wan doa fein jesungen woat. Na jo, wan wie denkjen doonen aun Jebäd, wan wie denkjen doonen aun waut Jebädsläwen es un woo doo wie daut un woo doo wie bäden, wanea doo wie bäden un dee Froagen, dee kjennen beid Wäaj gonen. Un wie finjen noch väl von, woo Jesus daut deed, woo hee sien Läwen deed läwen, wiels hee opp Ieed wia un woo väl hee bäden deed. Un dan hab wie Johanes 17, daut Kapitel es mea veleicht gaunz, woo, daut es veleicht en dree Deelen, woo hee bäden deed un fa wäm hee bäden deed. Un dan komen mie emma wada Jedanken derch, daut wan daut fa am needich wia, daut hee bäden deed, hee wia Gott un hee wia Mensch at the same time, nich soo? Woo schauft daut dan fa ons? Woo needich es daut dan fa ons, daut wie bäden doonen? Oba ekj sie soo dankboa fa daut, waut hee hinjaloten haft, un wan ekj aun denkjen doo, aun, krakjt aun Johanes 17, wua hee bäden deed, un doa deed hee bäden fa die un mie, wan hee, wie sent doamank jetalt, mank dee, fa dee, waut hee bäden deed, un daut sent soo väle Joaren trigj, waut daut passieren deed. Un daut kjenn wie bloos aunnämen, daut Jebäd es fa ons jebät worden. Soo Jesus, hee haft fa ons jebät, wan hee wist daut, daut wie wudden komen, hee wist daut, daut wie wudden läwen. Un doa kjenn wie sea, sea dankboa fa sennen vondoag. Un dit gaunz ieeschte Varsch, waut ekj hab, daut es, ekj hab vondoag mea Varschen aula doljeschräwen, wan doa sent soo väl Varschen, wua daut räden deit von Jebäd. Un wesse, dee doonen sikj sea likjnen, eent met daut aundre, un soo steit, oba ekj woa wesse Varschen äwagonen. Un hia en Markus 6, Varsch 46, een gaunz korta Varsch. Un hia es daut, wua Jesus met eemol komen deed un jinkj opp daut Wota, waut een sea grootet Wunda wia, waut doa passieren deed. Siene Jinja, dee grulden sikj sea, wan see jleewden, daut wia een Jespenst, daut wia een Jeist, waut doa gonen deed un soo wieda. Oba dan hia en Varsch 46, wiels de Menschen ieescht veloten wieren, von wua de Menschen, waut hee haud doa jehaut, dan jeit hee, dan sajcht daut Jesus dit en dän 46. Varsch: "After leaving them, he went up a mountainside to pray." Soo, dan deed hee de Menschen aufloten, hee deed dee wajchgonen loten, un dan jinkj hee opp een Boajch nopp, aun een Boajch, aun de Kaunt vom Boajch, un dan deed hee bäden. Soo, hee haud siene Städen, wua hee bäden deed. Woo doo wie daut vondoag? Hab wie Städen, wua wie jleewen, dit es bloos gaunz krakjt de rajchte Städ? Wie weeten de Jeschicht von dise Fru, waut aum Borm es, de samaritasche Fru, wua Jesus komen deed un fruach no Wota. Dan sajcht see: "Doo mie mol sajen, wua es de rajchte Städ toom bäden?" Eena sajcht doa, un eena sajcht doa, un soo wieda. Wan wie weeten, daut to dee Tiet, dan wia daut aula soo, daut de Menschen hauden äare Städen, dee musten doa hankomen, un daut wieren de eensje Städen, wua see kunnen aunbäden, daut wia, woo daut schaufen deed dan. Un dan wort doa jefroacht, un dan sajcht Jesus, sajcht hee: "De Tiet woat komen, dee es aul jekomen, daut wie woaren em Jeist aunbäden un en de Woarheit." Soo, doa sent wie vondoag. Wie kjennen vondoag, wie kjennen doa sennen, wua wie wellen. Wie kjennen doa bäden, wua wie sent. Daut brukt nich, daut wie motten dee Städ, even though daut sajcht, wie woaren ons de Varschen noch läsen, wua et von räden deit, woo wie kjennen apoat gonen un de Däa toomoaken un soone Dinja aus daut. Oba ekj sie soo dankboa vondoag, daut wie kjennen daut doa doonen, wua wie sent, un nich wanea. Daut brukt nich en de Klockentiet sennen, oba wie kjennen daut dan doonen, wan ons daut fälen deit. Un daut Dinkj es, wanea fält ons daut, daut wie bäden doonen? Wanea fält ons daut aun? Un en Kolossa 4, Varsch 2, Kolossa 4, Varsch 2, doa sajcht daut soo dit: "Devote yourselves to prayer. Be watchful and thankful." Soo, wie sellen ons hanjäwen toom een Jebädsläwen haben. Wie sellen ons devoten, wie sellen ons gaunz hanjäwen doatoo, un wie sellen dankboa sennen. And pray for us too, that God may open the door for our message, so that we may proclaim the mystery of Christ, for which I am in chains. Soo, hia deit Paul sajen, doot bäden fa mie. Paul, hee wia eena, waut sea väl em Jefenkjnis wia. Hee deed sea, sea väl dän Tiet Breew rutschekjen aun de Kjoakjen. Un hee haft sea väl doabennen von bäden un woo hee bäden deed fa de Kjoakj. Oba hia deed hee froagen, daut see sellen fa am bäden. Un hee sajcht gaunz krakjt, wuafäa hee froagen deed no Jebäd. Un daut es, daut hee woat kjennen daut Wuat rutbrinjen, daut hee daut Wunda Gottes, waut doa es, daut Wundawuat, waut hee daut woat kjennen rutbrinjen, dän Tiet, wan hee doa aun Kjäden es, wan hee em Jefenkjnis es un hee doa aunjebungen es, dan sajcht hee: "Pray that I may proclaim it clearly as I should." Daut ekj daut woat kjennen rutbrinjen, daut woat kjennen kloa rutjebrocht. Weet jie, vondoag jeit daut Wuat, daut jeit rut to brinjen, soo daut daut schwoa to vestonen jeit. Daut jeit soo to vedreien, daut eena Froagen äwa haft, waut meent daut opp iernst? Sajcht daut doa soo enne Staut, ooda von wua kjemt daut aula häa? Un ekj jleew, hee haft daut sea, sea kloa, daut hee well daut rutbrinjen, soo aus daut es. Un daut es vondoag soo wichtich, daut wie daut woaren rutbrinjen un daut de Menschen daut woaren vestonen kjennen. Un hee sajcht hia, doot bäden doafäa. Soo, wie haben aula eene Oppgow. Wie kjennen bäden fa dee, waut doa Jeläajenheit haben, daut Wuat rut to brinjen. Dee, waut doa prädjen doonen. Johnny un Priscilla, see sent vondoag no Oklahoma jefoaren, no Prague, Oklahoma, doonen doa de Kjoakj doa deenen met eene Message. Un see steit aulewäajen, woat vondoag jeprädicht. Nich bloos hia, weet jie, daut äwa de gaunze Welt woat vondoag jeprädicht. Un daut moakt eenen Unjascheet, woo doa jeprädicht woat. Un Paul haud daut eene Dinkj, haud hee sea kloa, daut hee daut wull soo rutbrinjen, daut de Menschen daut vestonen kunnen. Un daut es sea wichtich. Be wise in the way you act toward outsiders. Doot oppaussen un doot sea weis sennen, soo aus jie doonen junt oppstalen to Outsiders. Wäa sent de Outsiders? Daut sent dee Menschen, waut wie trafen doonen, wan wie nich bloos enne Kjoakj sent. Daut sent dee Menschen, waut wie buten en dise Omjäajent, en dise Welt, waut wie trafen doonen. Un hee sajcht, doot weis sennen, wan jie dee trafen doonen. Dan sajcht hee, make the most of every opportunity. Wie sellen daut gaunz baste vesieekjen to doonen fa dee Chances, waut wie haben. Dee Chances, waut wie haben, toom met Menschen toopkomen, wie sellen dee woanämen. Wie sellen daut woanämen, toom daut wie kjennen wiesen, waut wie haben un daut wie de Leew haben von Jesus Christus un wie Jesus Christus en ons Läwen haben. Von wua kjemt daut aula häa? Hee sajcht, doot bäden. Doot bäden fa mie. Let your conversation be always full of grace, seasoned with salt, so that you may know how to answer everyone. Dan sajcht hee, doot june, wan jie räden dan met aundre, doot daut voll Jnod. Daut june Räd woat voll Jnod sennen. Un dan sajcht hee, daut es interessaunt, woo hee daut rutbrinjt, daut daut woat jesolten sennen. Vondoag, wie haben noch mol soo waut jehaut, un eemol dan haben wie irjent Jebacknis, doa es nich Solt mank, doa es nich Zocka mank. Woo schmakjt daut? Daut schmakjt wie rein Fuaz. Un wie sajen, doa es something oajch, hia fält something. Dit schmakjt nich soo aus daut schmakjen saul. Un hia sajcht hee, wan jie met aundre Menschen räden doonen, dan doot soo räden, daut daut jesolten es. Daut daut jesolten es, daut de Menschen en aundre Wieed daut vestonen kjennen, waut wie sajen doonen. Daut es soo, soo needich, daut de Menschen daut vestonen kjennen un daut daut rutkomen deit, soo aus daut es. En Markus 6, Varsch 46, doa sajcht hee noch eemol, ooda dän Varsch, dän hab ekj aul, ekj sie hia en ieeschte Markus 1, Varsch 35. Markus 1, Varsch 35. Doa sajcht Jesus dit: Very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up, left the house, and went off to a solitary place where he prayed. Soo, sea tiedich zemorjes. Wanea sell wie bäden? Wua sell wie bäden? Hia sajcht daut, sea tiedich zemorjes, wiels daut noch diesta wia, dan stunt hee opp un hee veleet daut Hus, dan jinkj hee no eene Städ, wua hee auleen wia. Soo, hee deed daut rutbrinjen, daut wua wie kjennen sennen un woo wie kjennen sennen, wan wie auleen sent. Sell wie emma bäden, wan wie auleen sent? Ooda kjenn wie bäden met aundre toop, wan wie met aundre toop sent? Daniel. De Jeschicht von Daniel. Daut es eene sea, sea bekaunde Jeschicht. Daniel 6. En Varsch 12, doa fangt daut aun, wua daut doljeschräwen es, waut passieren deed. Wie weeten daut, dise Jeschicht. De Menschen, dee jleichten daut nich, daut Daniel wudd gonen un daut hee wudd dreemol dän Dach, hee wudd no deeselwje Städ gonen, dreemol dän Dach, no een Fensta, waut op wia un waut no Jerusalem jedreit wia. Daut wia Judenmood. Daut dan vondoag noch emma Juden opp dise Welt, waut doa vesieekjen dan doa han to dreien, wua Jerusalem es, dan woaren see bäden. Un dee han äare Klockentiet, wua see bäden doonen. Un Daniel wia eena von dee. Hee deed bäden un hee deed dreemol dän Dach. Waut fa Oabeit haft hee jehaut? Daut sajcht nich. Woo wiet auf es hee jewast von doa, wua hee emma han gonen deed bäden? Daut sajcht goanich. Oba daut sajcht, dreemol dän Dach jinkj hee han un hee deed sikj dolkjneeen un dan deed hee bäden. Un de Menschen wieren aufjenstich äwa am, dee wieren, waut emma daut aules wia, wieren spietich äwa am. Un see wullen een Enj moaken doamet. Un see säden to dän Kjennich: "Kjikj mol hia, wuarom wurscht du nich mol een grootet Bilt moaken? Daut de Menschen aula daut woaren aunbäden, daut dee die woaren aunbäden, daut dee die woaren opphäwen un soo wieda un soo wajch." Sea menschlich, nich soo? Okay, goot. Dän Kjennich, dee jleicht daut. Hee jleicht oppjehowen to sennen. Un hee lat daut Bilt moaken. Un hee lat daut Jesaz rutgonen, daut de Menschen woaren aula dolkjneeen un dee woaren daut Bilt aunbäden. Un wan nich, dee woat em Leiwegrowen nenjeschmäten woaren. Waut deed Daniel? Wiels hee daut ieescht hieren deed, hee daut ieescht jehieet haud, waut passieren wudd, un waut passieren wudd met de Menschen. Hee jinkj krakjt no deeselwje Städ, wua daut Fensta op wia, wua de Menschen daut seenen kunnen, wäa wull seenen, un hee kjneed dol un hee deed bäden. Hee deed Gott bäden om Help. Un de Menschen, dee seenen daut. Un see neemen daut un brochten daut no dän Kjennich. Un de Kjennich, dee kunn daut nich changen, oba am wia sea, sea Angst. Hee jleicht disen Daniel. Hee jleicht dän. Am wia Angst, dee wudd nu sien Läwen velieren. Soo hee vesocht aule Baste, waut hee kunn, daut hee dän sien Läwen wudd raden. Even wan dee wudd mank de Leiws jeschmäten woaren. De Leiws, dee deeden am nuscht. Wie weeten de Jeschicht, nich soo? Wuarom, jleew wie, deeden de Leiws dän nuscht? Wäajen Daniel, hee wia tru. Hee wia soona, waut doa bäden deed, un doont waut daut brucken deed, un doont waut daut aufjäwen deed, un doont waut see am vespräakjen deeden, sien Doot vespräakjen. Oba hee wudd doano, hee wudd gonen un hee wudd bäden, un de Leiws, dee deeden am nuscht. Sea, sea interessaunte Jeschicht, wäajen wie kjennen seenen, hee wia tru un hee deed bäden, un doont waut daut met sikj brinjen deed. Un hee haud siene Städ, wua hee bäden deed. Wanea? Hee haud siene Klockentiet, wanea hee bäden deed, un hee haud siene Städ, wua hee bäden deed. 1. Tessalonicha 5, Varsch 16. Doa sajcht daut: "Be joyful always." Wie sellen emma, waut es daut Wuat fa joy? Wie sellen emma mootich sennen, wie sellen emma voll Freiden sennen. Always. Dan sajcht hee, doot emma bäden, continually. Doot emma wada un emma wada bäden. Woo foaken dän Dach doo wie bäden? Wanea doo wie bäden? Ekj jleich daut emma dolla daut zemorjes doonen. Dan derch dän Dach uk, un zeowes uk, oba zemorjes feelt sikj emma wada soo, daut es de Tiet, wua eena daut gaunz baste oppjewakjt es, wua eena daut gaunz kloaste denkjen kaun. Fa wäm doo wie bäden? Fa wäm doo wie aule Dach bäden? Doo ekj aule Dach bloos fa mie bäden auleen? Ekj kjikj doa een bät dit aun, daut es sea, sea wichtich, daut wie fa de Christen bäden doonen opp dise Welt. Un gaunz besonda met dee, waut wie Kontakt haben, met dee, waut wie kjanen doonen, daut wie fa dee bäden doonen. Un daut gaunz weinichste fa mie. Weet jie wuarom? Wan aundre doonen aul fa mie bäden. Of course, ekj hab miene ieejne Dinja, nich soo? Mie fält daut aun Weisheit, mie fält daut aun Help, om decisions to moaken un soo wieda. Oba ekj jleew aun, daut gaunz mieeschte, jleew ekj aun bäden fa aundre Menschen, waut doa en need sent, Menschen, waut en Trubbel sent, un soo wieda. Un hia sajcht daut, wie sellen emma, emma wada bäden. Give thanks In all circumstances. Wie sellen emma, emma Dankboakjeit utspräakjen. Dan sajcht et: "In all circumstances." Woo es daut mäajlich? Krakjt nu waut wie beläwen, dan daut meent daut, krakjt nu waut fa condition wie sent, wie sellen doano Dankboakjeit rutbrinjen. Daut es nich emma leicht. Schauft nich emma soo fein, nich? Jistren Owent, jistren 10 Uhr, waut emma, aus een junga, 17 Joa Jung to Dood jekomen en Mexiko, doa dicht bie de 73, wäa daut kjant, opp Santa Rita, sent vea Stekj, waut met Bicycle foaren doonen, un kjemt dan foadich, sitt hee nich un jajcht dee unja. Eena es doot un twee sent schwoa veletzt un een wia nuscht jeworden. Dan sajcht et hia: "En aule Omstend, wua wie bennen sent, sell wie dankboa sennen." Schwoa to foten, nich? Oba ekj jleew, wie sellen doano emma wada aun denkjen, daut wäa en Kontroll es un waut wie to doonen haben. Un vondoag, wan soone Dinja daut passieren doonen, daut es bloos een Dinkj, waut wie hieren doonen, nich soo? Ekj hab fa soone Lied daut bäden, daut soone Lied daut woaren feelen kjennen, daut Jesus met an es un daut hee an doano Troost jäwen deit. Dan sajcht et hia en dän 21. Varsch, sajcht et: "Test everything." Wie sellen aules testen. Aul daut, waut doa oppkomen deit, sell wie testen. Okay, woo doo wie daut? Woo doo wie aundre, woo doo wie daut aula testen, waut doa vondoag jeboden woat? Doa woat vondoag soo väl jeboden, doa sent soo väl niee Dinja, waut doa oppkomen doonen, un daut es aula biblisch. Daut kjemt aula ut de Bibel, hieet sikj soo, un daut es soon Framdet. Daut sajcht: "Test everything, hold on to the good." Un hoolt daut, waut doa goot es. Daut, waut de Woarheit es, daut, waut daut Wuat lieren deit, daut hoolen. Weetst, daut Wuat woat nich changen. Menschen, wie doonen. Menschen doonen changen, oba daut Wuat woat nich changen. Woo doo wie daut? Derch een Jebäd. Wie motten Gott froagen, daut hee ons woat halpen, daut vestonen, waut de Woarheit es, un daut wie nich woaren en daut nenjeroden, waut doa nich rajcht es, daut, waut de Bibel nich lieren deit. Daut kjenn wie aula derch een Jebäd brinjen un Gott woat ons halpen doamet. Soo, wie sellen fausthoolen aun daut, waut doa goot es. 22. Varsch, sea, sea korta Varsch, sajcht: "Avoid every kind of evil." Doot aul daut, waut doa evil es, ut dän Stich gonen. Aul daut, waut doa evil es, lot daut doch. Met daut derw wie nuscht to doonen haben. Dan hab wie en Matäus. Matäus 6. Varsch 5. Doa deit Jesus sea kloa rutbrinjen, woo wie bäden sellen un woo wie nich bäden sellen. Dit sent sea, sea kloare Varschen hia. Matäus 6, Varsch 5 sajcht hee: "And when you pray, do not be like the hypocrites, for they love to pray standing in the synagogues and on the streets corners to be seen by men. I tell you the truth, they have received their reward in full." Hee sajcht, wan jie bäden doonen, doot nich soo aus dee, waut doa Heichla sent. Waut sent dee Heichla? Hee sajcht daut hia gaunz kloa. Hee sajcht, daut sent dee, waut doa jleichen rut to gonen, dee jleichen opp de Gaussen to stonen, dee jleichen aun de Synagogues nenn to gonen, aun dee Jebieda, wua see dan han Toopkomnisse jehaut, dee jleichen doa nenn to gonen, un even aun de Akjen von wua emma enne Staut, jleichen dee to stonen un jleichen doa to bäden, wuarom dee wellen han, daut de Menschen an sellen seenen. Ekj doo bäden, ekj sie dee, waut doa bäden, ekj sie soo goot, un soo wieda un soo wajch. Wie weeten de Jeschicht von dee eena, waut doa nenn kjemt, dee em Tempel, un dan sajcht hee, eena sajcht doa: "Ekj sie dankboa, daut ekj nich soo sie aus disa hia." Un dee sajcht: "Gott, sie mie Sinda jnädich." Soon groota Unjascheet. Un soo veschieden passieet daut. Un hia sajcht hee: "Doot nich soo aus daut, wäajen waut?" Wäajen hee sajcht, dee han aul äa Loon jekjräajen. Weetst, ons es daut vesproaken. Un ekj hab aul mea von jerät. Ons es daut vesproaken, daut wie woaren eene Kroon kjrieen. Wie woaren een Reward kjrieen fa dee Dinja, waut wie doonen opp dise Ieed. Fa dee Dinja, waut wie han, waut dee Schätze, daut Goots, waut wie saumlen doonen em Himmel. Fa daut woa wie Rewards kjrieen. Oba daut, waut hia opp dise Ieed es, mank ons Menschen, fa daut jeft daut nich een Reward. Un daut, waut hia sajen deit, dee han daut aul jekjräajen, wäajen dee jleichen, daut de Menschen an seenen doonen. Un hee sajcht, doot nich soo aus daut. Soo daut es eent, waut hee sajen deit, woo wie nich bäden sellen. But dan sajcht hee, "But when you pray, go into your room, close the door, and pray to your Father who is unseen." Oba dan sajcht hee, kjikjt mol hia. Wan jie bäden doonen, dan doot en june Stow nengonen. Wie haben aula een Hus un wie haben aula eene Stow. Dan sajcht hee, doot doa nengonen un doot de Däa toomoaken un dan doot to dän bäden, waut du nich seenen kaust. Daut es noch wada daut Dinkj, waut wie Menschen haben, waut doa een Christ sent. Wie haben daut Dinkj, wie jleewen aun daut, waut wie nich seenen kjennen. Un hia sajcht hee wada, hee sajcht, doot bäden to dän, waut doa unseen es, to dän, waut jie nich seenen kjennen. Stalt junt mol väa, woo daut wudd changen en ons Läwen, wan wie wudden sellen wua han gonen, soo aus de Katholikjen daut dan haben, un doa es daut Kjriez, un doa es Maria, un waut emma, un dan wie wudden doa han gonen, dan to daut bäden. Daut kjenn wie seenen, oba daut es een doodjet Dinkj. Un dee bäden to daut. Un dee froagen no Help. Dee bäden krakjt soo aus wie doonen, oba dee bäden daut orrajchte Dinkj aun, wiels daut es een Aufgott. Nu, hee sajcht, doot to daut bäden, waut jie nich seenen kjennen. Un daut kjemt doa noch aun, wua de samaritische Fru sajen deed, doot bäden, doa woat de Tiet komen, dee es aul jekomen, daut jie woaren em Gloowen un daut jie woaren en de Woarheit aunbäden. Un daut es, wua wie vondoag bennen sent. Un daut es, waut hee hia sajen deed, doot bäden, waut jie nich seenen kjennen. Dan sajcht hee, "Then your Father who sees what is done in secret will reward you." Dan woat hee, sajcht hee, dan woat de Voda, to dän, waut wie bäden doonen, waut wie nich seenen kjennen, dan woat dee daut seenen un dee woat daut hieren. Gaunz secha woat Gott ons Jebäd emma hieren. Gaunz secha. Doa es kjeen Twiewel aun. Oba weet jie, ons Wellen es aundasch aus sien Wellen es. Ons Jedanken es aundasch aus sien Jedanken es. Daut woat nich emma passieren, wiels daut es nich sien Wellen, waut wie bäden doonen. Daut mott wie kloa haben. Mott wie dan oppjäwen met bäden? Daut saj ekj nich, daut wie dan motten oppjäwen met bäden. Wiels daut sent Dinja, waut wie soo feelen doonen, daut kaun passieren, wan de rajchte Tiet woat komen. Wan de rajchte Tiet woat komen, wan Gott siene Tiet woat komen, dan kaun daut doawäajen passieren. Dan sajcht hee, na woat hee een reward jäwen fa daut, waut es em Jeheem jedonen worden. Wie derwen goanich gonen un sajen, jieda Dach, nu hab ekj fa die jebät, nu hab ekj fa daut jebät un soo wieda un soo wieda. Daut es goanich, waut Gott velangt haft. Dan sajcht hee noch eemol en dän achten Varsch, en dän säwenden Varsch: "And when you pray, do not keep on blabbering like pagans, for they think they will be heard because of their many words." Noch wada. Hee sajcht, doot nich, wan jie bäden, dan bloos wieda moaken, waut doa goanich Nonsens, waut dan wieda, bloos wieda moaken, toom, daut et saul een langet Jebäd sennen. Un hee sajcht, de Pagans, dee, waut doa nich Christen sent, dee doonen daut, toom daut see jleewen, see woaren jehieet woaren, wan see dan doa wieda moaken. Weet jie waut? Daut es nich, waut een Jebäd es. Wie kjennen no Gott komen, wie kjennen am krakjt sajen, woo wie ons feelen doonen. Wie kjennen to am vetalen, soo aus wie to unjarenaunda ons vetalen doonen. Un hee kaun ons hieren, hee kaun ons vestonen. Hee weet, waut wie meenen. Krakjt dan, wan wie noch wieda vedreien wudden. Eensmol hab wie schwoare Tiet, wieda rut to brinjen. Oba hee weet, waut daut meenen deit, un hee weet, waut ons fälen deit. Nu, achte Varsch: "Do not be like them, for your Father knows what you need before you ask." Denkjt mol aun. Ons Voda, dee weet aul, waut ons fält, ea wie froagen doonen. Es daut nich een grootet, grootet Dinkj em Jebäd, wan wie doaraun denkjen doonen, hee weet daut aul, waut ons fälen deit? Woo weet hee daut? Ekj hab daut noch nich jesajcht. Wiels daut es een Gott, waut wie haben. Daut es een Gott, waut wie deenen doonen. Wie kjennen dän nich seenen, oba hee weet ons, hee kjant ons. Un hee weet onse needs. Well, väle Joaren, waut Joaren trigj, dan, wie haben soon Trubbel, un daut jlikj aus vondoag noch wada met Liquid Foawen daut. Un emma aun de Morjes, dan wia de Trubbel doa, daut de Trailers, dee wudden gaunz greiw jeworden sennen. Een schwoata Trailer, dee wudd greiw jeworden sennen. Ekj hab noch ea von jerät. Wiels ekj zemorjes oppstunt, daut wia soo klaum, daut wia aula soo foggy, daut wia aula soo, daut wia bloos, ekj wist bloos, waut passieet wia. De Trailers, dee wudden aula äwareen loten, aula äwareen de Kjlia haben. Mien Jebäd wia: Gott, du best aulmajchtich, du kaust Aules doonen, waut doa fält to doonen. Un du kaust uk hia, du kaust diene Haunt doa äwa doonen un du kaust daut protecten, daut wie de Trailers nich woaren derwen noch eemol foawen. Weetst du waut? Aus ekj no Schmäd kjeem, doa wia nuscht passieet. De Trailers, dee wieren aula schwoat, dee wieren aula blank. Un daut wia soo näwlich, daut eena nich wist, woo es daut mäajlich? Gott wist, hee wist krakjt, waut doa fälen deed, ea daut passieren deed. Ea ekj froagen deed, well ekj sajen. Hee wist daut aul, waut doa fälen deed. Un hee haud daut protected. Wist hee daut ekj wudd no froagen? Hee wist daut. Wiels hee es aulmajchtich. Deit een Jebäd emma soo daut schaufen? No, daut deit nich. Oba wan wie no Dinja kjikjen doonen, wan wie no Dinja froagen doonen, wie kjennen emma wada un emma wada, kjenn wie trigj dreien no han un soo denkjen, Gott haft noch wada een Jebäd jeauntwuat. Un wan wie woaren no am komen, hee woat doa sennen un hee woat ons Jebäd erhieren. Jakobus. Jakobus 5. Wäa kjant Jakobus 5, 13 un doa wieda? Daut es daut Jebäd, waut wie bäden kjennen em Gloowen, wua wie kjennen bäden fa Kranke. Hia sajcht daut, es dit: Is anyone of you in trouble? He should pray. If anyone Wan hee happy es, dan saul hee sinjen. Hee saul Leeda sinjen, toom Gott lowen un priesen. Oba daut ieeschte sajcht hee, wan doa irjentwäa en Trubbel es, dan saul hee bäden. Es daut nich daut gaunz ieeschte, waut wie aun denkjen doonen, wan wie en Trubbel sent, daut wie denkjen doonen aun bäden? De Menschheit vondoag en dise Welt, dee läft soo gottloos doahan. Oba wan doa waut passieren deit, een grootet Dinkj mau mol wudd passieren deit, dan woat jerät, even äwa News kjemt daut von, daut see räden von bäden. Een poa Doag. Oba daut wia aules een bät Jeduld haft, dan wia daut foadich, nich soo? Oba hia sajcht daut, wan doa wäa en Trubbel es, dee saul bäden. Wan doa wäa happy es, dee saul sinjen. Daut deit soo leicht. Dee beid Dinja, dee doonen soo leicht, wan wie en Trubbel sent, dan doo wie bäden, un wan wie happy sent, dan doo wie sinjen, wie doonen Leeda psalmen un soo waut. Dan sajcht hee, "Is any one of you sick? He should call the elders of the church and pray over him and anoint him with oil in the name of the Lord." Wan doa wäa krank es, sajcht daut hia, dan sellen see de Leida von de Kjoakj hanroopen. Dee sellen äwa dän Kranken bäden. Dee sellen dän salwen met Oal. Met Oal salwen. En waut fa Nomen? En dän Nomen von Jesus Christus. Weetst du waut? En dän Nomen Jesus Christus es Krauft. Wiels daut es, wua Jesus Christus dän Fient äwaläajen deed, wua hee dän jewennen deed, en dän Nomen von Jesus Christus deed hee am jewennen. Un en dän Nomen han du un ekj vondoag ne Krauft, auleen derch Jesus sien Bloot. Ekj sie soo dankboa fa daut. Schauft dit? Schauft dit äwa Kranke bäden? Schauft daut de Menschen, dee met Oal salwen, un daut dee dan emma jeheelt sent? Väle Menschen woaren jeheelt. Väle Menschen han Krankheiten un dee woaren jeheelt derch Jebäda. Rieekjt daut too bloos eemol bäden? Daut rät noch von Fausten un bäden. Oba hia sajcht daut gaunz kloa, daut daut Jebäd, waut wie bäden doonen, daut daut halpen woat. Un dan sajcht hee en dän 15. Varsch, "And the prayer offered in faith will make the sick person well." Daut sajcht, daut Jebäd, waut doa woat jebät woaren em Gloowen, daut woat dän Kranken, woat daut halpen, dee woat jesunt woaren doaderch. Wada, wie han väle, väle Krankheiten, waut doa sent opp dise Welt, wua de Menschen nich äwa Krauft han, wua de Menschen kjennen bäden, soo väl aus dee wellen bäden doaräwa, de Menschen woaren nich jesunt. Weetst du, waut ekj dan denkjen doo? Daut es nich Gott siene Tiet, toom dän Mensch heelen. Daut es nich Gott sien Wellen, daut de Mensch saul jeheelt woaren. Wuarom nich? Woa wie niemols weeten, wuarom nich. Soo kjikj ekj doa aun. Wie woaren daut hia opp dise Ieed niemols weeten, wuarom Gott een Mensch nich heelen deit, wan wie doano froagen doonen. Kaun daut passieren? Daut kaun passieren. Deit daut passieren? Daut es aul väle Mol passieet. Un dan sajcht hee hia: "The Lord will raise him up. If he has sinned, he will be forgiven." Hee sajcht, Gott woat dän opphalpen. Gott deit Krauft jäwen derch Jebäda. Gott deit ons opphalpen derch Jebäda, waut wie bäden doonen. Un hee woat, dan sajcht hee, un wan doa Sind es, dan woat hee de Sinden vejäwen. Jesus haft soo väle Mol, wan hee een Kranken heelen deed, dan säd hee to dän: "Diene Sinden sent die vejäft." Un dan wia de Mensch doaderch jesunt un hee kunn gonen un hee wia wada soo normal. Un dan rät et hia von, un em 17. Varsch sajcht et: "Elijah was a man just like us. He prayed earnestly that it would not rain, and it did not rain, and the land for 3 years and a half year, 3 and a half years." Soo Elijah, hee wia een Maun, soo aus du un ekj sent. Un hee deed bäden. Horcht mol, waut hee deed. Hee deed bäden. Daut saul nich räajnen. Daut deed fa 3,5 Joa, daut daut nich räajnen. Woo es daut mäajlich? Woo es daut mäajlich? Un dan, wiels de Tiet es om wia, dan deed hee bäden fa Räajen, dan räajend et wada. Dan kjeem de Räajen rauf, de Ieed wort wada naut, Menschen kunnen wada läwen doavon. Un daut sajcht, hee wia een Mensch, soo aus du un ekj. Soo waut ekj well vondoag doonen, ekj well ons vondoag sea, sea Moot toospräakjen. En dise Tiet, wua wie bennen läwen doonen, woa wie bäden. Woa wie bäden fa aundre. Un en Matäus hab wie daut Jebäd, daut es en Markus, wua ekj aul wia, een poa Varsch wieda, doa hab wie daut Unser Vater Jebäd. Daut Jebäd kjanen wie von soo aus wie oppwaussen deeden, dan wort et en de School emma jebät. Haben daut aule Dach emma aun dän 10 Owent wort daut Jebäd, wort jebät en de School. Un doa es soo sea väl bennen. Even though dan eena docht doa aun, waut eena bäden deed. Oba doa es soo sea väl bennen. Oba wie sellen aundre opphäwen ver Gott. Wie sellen onse Sinden bekjanen, eena dän aundren. Daut hab wie hia en dise Varschen, therefore, en dän 16. Varsch sajcht et hia: "Therefore confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed." Wie sellen ons unjarenaunda, wie sellen ons daut sajen, woo ons daut jeit. Kjenn wie ons unjarenaunda onse Sinden vejäwen? Auleen Gott kaun Sinden vejäwen. Oba weetst du waut? Wan ekj een Trubbel hab met waut en mien Läwen, wan ekj en mien Läwen waut bennen hab, wua ekj daut met schwoa hab, wua met ekj strugglen doo en mien Läwen, irjent een habit, irjent eene Sind, un ekj daut bloos fa mie auleen behoolen doo, daut ekj hab bloos nich de Krauft, aus wan ekj daut met wäm metdeelen doo, un ekj saj: "Kjikj mol hia, ekj hab Trubbel met dit. Ekj hab Trubbel met dit. Ekj kaun doa nich loos von komen. Mie fält Help." Wan ekj daut metdeelen doo to somebody, daut jeft mie Krauft. Un dan toop bäden. Un hee sajcht, en dise Varsch, daut sajcht, daut Jebäd, waut jebät woaren em Gloowen, daut woat halpen. Wanea sell wie bäden? Wua sell wie bäden? Doa, wua wie sent. Woo foaken? Dän Dach äwa, wan et fälen deit. Wie sellen aule Dach bäden. Un wie sellen bäden fa dee needs, waut wie haben. Fa aundre äare needs sell wie bäden. Weetst du, doa sent soo väl Dinja, waut doa aungonen doonen, wua wie kjennen fa bäden. Un weetst du waut? Wie haben nich een Gott, wua wie motten en de Lien stonen un luren. Hee es emma doa. Kjikj aun, woo väl Dusende, Millionen Menschen toojlikj. Daut es eenem nich bloos nich mol dietlich, nich soo? Woo woat hee mie dan hieren, wan du uk jrods dan dänselwjen Tiet bäden deist? Wie Menschen, wie sajen: "Ho, wacht mol, doa bloos eena opp eemol." No. Kjikj aun, woo väl Dusende Menschen toojlikj to am komen doonen. Hee weet jieda eenen siene need. Dan noch wan et sajen deit, hee weet daut aul, ea wie bäden doonen. Hee weet daut aul, waut ons fälen deit. Wie derwen daut bloos oppbrinjen. Wie derwen dan daut bloos sajen: "Kjikj mol hia." Ha, woat een bät lachen. Ekj wist daut aul goot. Ekj wist daut aul goot. Oba wie sent dan noch schuldich, no am to komen un am froagen no Help un de Dinja sajen, soo aus ons daut gonen deit. Un daut woat ons halpen, daut woat ons leichta moaken. Wie brucken ons nich emma romgonen met deeselwje Dinja, met een Dinkj, waut wie schwoa met haben. Wie brucken nich romgonen un daut doa schwoa met haben. Wie kjennen daut no am brinjen. Un hee sajcht: "Brinjt daut no mie." Dee waut doa schwoa belot sent, hee woat sikj doamet weeten. Kjenn wie doa mol aun denkjen, woo väl garbage brinj wie am? Woo väl mol brinj wie am Dinja, waut doa bloos wie roaren un roaren, kjikj mol hia un soo, dit jeit mie un soo wieda un soo wajch. Sajcht doano emma wada, hee es tru un jerajcht un hee woat ons nich trigjsteeten. Soo du un ekj, wie haben een sea, sea grootet Väarajcht vondoag, daut wie kjennen soon Gott haben, waut wie kjennen aunbäden. Un wie derwen nich no eene Städ gonen un krakjt oppaussen, wanea de aundre doa waut wajchgonen, daut wie woaren Chance haben. No, wie kjennen, doa wie sent, om mien Foaren, ekj doo sea, sea Moot toospräakjen. Doo opp ludes bäden. Weet jie wuarom? De Fient kaun onse Jedanken nich läsen. Dee kaun onse Jedanken nich läsen, oba dee kaun ons hieren, wan wie opp ludes räden doonen. Doawäajen es daut sea needich, daut wie opp ludes bäden doonen. Un wan du daut nich jewant best, doo om dien Foaren, wan du auleen foaren deist, doa haft kjeena waut to sajen. Doa haft kjeena waut to sajen, wan du opp ludes bäden deist. Wan sikj daut uk nich perfekt hieren deit, daut es endoont. Bloos sajen, woo die daut jeit. Gott weet daut aulemol. Oba ekj jleew, daut es sea, sea fein, daut wie ons daut lieren doonen, daut wie ons daut aunwanen doonen, opp ludes bäden. Ekj jleew, daut fält. Wan een Dach, een Dach woat daut fälen, daut wie opp ludes bäden doonen. Wie weeten nich wanea un wie weeten nich wua. Un ekj jleew, daut es een goodet Dinkj, daut practicen. Wan daut eemol fälen deit, waut wie kjennen doonen. Lot ons bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa de Varschen, waut wie läsen kjennen en de Bibel, waut du hinjaloten hast, waut du hast loten oppschriewen fa ons, woo wie bäden sellen, wua wie bäden sellen un wanea wie bäden sellen. Lord, wie weeten daut, daut es soo needich, daut wie daut doonen. Soo foaken feelt sikj daut soo, doa es waut väa, daut rieekjt bloos bat aun Bän, daut rieekjt bloos bat aun de ceiling en daut Jebied. Oba wie weeten doano, daut du doa best, wie weeten doano, daut du daut hieren deist. Even though wan sikj ons daut veleicht nich soo faulen deit. Un veleicht felt sikj daut foaken soo, daut halpt nuscht, wan wie bäden doonen. Wie haben aul soo foaken jebät äwa een Dinkj, un daut halpt nuscht. But Lord, wie weeten, daut diene Tiet es aundasch. Wie weeten goanich, waut du doamet west. Wie weeten goanich, waut du doamet beschekjen west. Wie kjennen uk goanich vestonen, wiels ons Vestaunt rieekjt goanich soo wiet aus daut. Oba halp ons daut to vestonen, waut du sajen deist, woo wie bäden sellen un wuarom wie bäden sellen. Un daut wie woaren een Dach jekroont kjrieen doafäa. Daut wie woaren een reward kjrieen doafäa. Wie woaren eene Beloonunk kjrieen doafäa. Daut, waut wie woaren doonen vondoag en secret, en jeheim. Un halp ons bloos, daut wie woaren nich oppjäwen met bäden. Lord, doa sent vondoag soo väle, waut daut noch nich haben aunjenomen, wäa du best. Dee jleewen noch nich aun die. Dee haben noch nich de Wadajeburt erfoaren. Dee weeten nich, woo sikj daut feelen deit, wan doa Fräd es em Hoat. Ekj bäd bloos fa dän Fräd, un jieda eena dän Fräd woat kjrieen, ea du woascht wadakomen. Dankscheen, Jesus, fa wäa du best. Amen.